mai na voqa ni nomuni sere. Keimami sa lagata ena yakavi edaidai. Keimami sa nuitaka na Turaga ni ko ni na vata kei keimami ena neimami lotu ni vakatawase ena bogi nikua. Keimami sa sureti kemuni na Yalomuni na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ni vu ni na toro mai ena yakavi edaidai, ni mai tekivuna na neimami sokalou ena yakavi nikua me ka vakayalo, ka vakaidina, vakarokorokotaki na yacamuni, ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Domo saka ni kacikaci. Ena ika-139 ni Same. 139 ni Same. Ena tikina e 1 yacova na tikina e 2. I Jiova, ko ni sa dikevi au ka kilai au. Ko ni sa kila na noqu tiko sobu kei na noqu tucake. Ko ni sa kila na nanuma ni lomaqu ni sa yawa tiko. Ena yaca saka ni Kalou levu, na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Au cavuta saka tiko na veikidavaki ena itikotiko ni lotu e Vatuyalewa, ena loma saka ni kena tabacakacaka o Kalabu. Ena yakavi saka edaidai, taumada keitou vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da yacova vata mai na iotioti ni siga ena loma ni yabaki 25, 2025. Ka vakarau ni da tadolava yani e dua tale na yabaki vou ni veiqaravi, 2026. Sa tu e matada ena vuku ni siga ni mataka. Vakavinavinakataki vakalevu ni rawa ni da yacova vata mai na siga nikua ena bula vinaka kei na marau. Eda vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou ni rawa ni yaco tiko na nona lewa, nona veivakarautaki ki na loma ni noda bula, noda vuvale. Rawa ni solia tu vei keda na kaukauwa meda lako curuma tiko e dua na yabaki ni veiqaravi e veikacivi tiko na Kalou ena vuku ni noda bula. Au kidavaka saka tiko ena vuku saka ni veiliutaki ena loma ni tikotiko ni lotu oqo, turaga saka na qase, turaga saka na ivakatawa, turaga saka na tuirara, na ivavakoso, lewe ni lotu, turaga kei na marama, kei kemuni saka na gone. Ena yakavi edaidai, ena dua na vosa lekaleka sa vakasaka tiko na kena. Ni bera saka tiko ga ni tuvatuva saka na noda lotu ena yakavi nikua ni se dua na veisau. Ena dua saka ga na sere. Ni oti na sere, na dua na masu. Na cavuta vata na masu ni Turaga. Ni oti saka na dua tale na sere ni vakavinavinaka. Na wili saka tiko na noda lesoni. Wili saka na lesoni, na soli saka tiko na gauna vakatuirara. Laga saka na sere ni vakavinavinaka. Da rogo ivunau saka tiko ena yakavi nikua. Tini tale na dua na sa lotu, na noda lotu, na dua na sere. Masu, na masu ni vakalougatataki. Cavuta saka tiko vakalekaleka na ituvatuva ni noda lotu ena bogi nikua. A vakasaka tiko na kena levu. Me tou tucake kece ga, tabalaka mai oqo, ka seretaka tale ga na loma levu ni Kalou. 333 sere. Kerea meda sa tucake, meda sa vakacaucautaka na Kalou ena yakavi edaidai. sere. Kerea meda sa gole na Kalou ena masu. Sa masu. Kemuni saka na Kalou levu, Kalou cecere, na Kalou qaqa, na Kalou ni a bula mai liu, o ni a bula tiko edaidai, o ni na bula tiko Turaga me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Keimami cuva tiko vakaivavakoso ena yakavi nikua, ena yalo e vakarokoroko kei na veidokai. Keimami donumaka tiko na iotioti ni siga. Sa drewa malolo, sa tekivu me ologi vuravura na butobuto ni bogi. Ra sa vakatotolo ka ra vakusakusa na veika bula me ra lesu ki na nodra ivakavakacegu. Keimami sa tiko ena yakavi edaidai ena loma ni nomuni vale, me keimami cabe mai vei kemuni, me keimami mai vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na nomuni veitaqomaki. Vinaka vakalevu Turaga na 2025. Tekivu mai na imatai ni siga. Ni keimami yacova mai oqo Turaga na iotioti ni siga, loma ni vula oqo, Tiseba. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni ni keimami yacova bula mai na siga vinaka edaidai ena bula vinaka kei na marau. Keimami vakavinavinaka tale tiko ga vei kemuni ni yaco tu na nomuni veikacivi ena loma ni yabaki vei ira na wekai keimami. Ni sa kacivi ira me ra liu yani vei kemuni. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na vo ni bula keimami sa bula tiko ena vuravura oqo, me keimami tomana tiko na ilakolako. Sa vakarau me keimami mai vakacavara na loma ni yabaki oqo ena iotioti ni siga nikua, me keimami tekivutaka e dua na ilakolako vou sa tu e matai keimami na 2026 na yabaki. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki, na nomuni dau veisotavi gauna dredre, gauna bolebole. Keimami lako curuma na nomuni tamata. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ni rawa ni keimami lako curuma Turaga, ni keimami lakova vata kei kemuni. Keimami sirova, keimami cabeta, takosova na kena veiuciwai, kena veiqakilo kece ga na Turaga. Lako sivita na dredre, lako sivita vata kei na mate, na vakacalaka, na mavoa. Keimami cavuta na yakavi edaidai na vakavinavinaka vei kemuni. Seretaka tiko na nomuni tamata o Tevita kei udolu na yamei keimami, me sa yame tiko ga ni vakavinavinaka vei kemuni. Turaga, na yakavi edaidai keimami sega ni guilecava me keimami vakatusa na neimami bula. Keimami raica lesu na 2025 na yabaki keimami sa lako sivita. Keimami vakadinadinataka na Kalou ni tu na neimami malumalumu. So beka na ka keimami vakacalakataka na nomuni lotu. So beka na ka keimami vakacalakataka Turaga ena vuku ni neimami bula. Keimami dabe ena yakavi nikua me keimami vakaiotaka na Turaga ni keimami tamata bula druka, ivalavala ca. Keimami sega ni yacova na veika o ni vakarokorokotaki na Kalou. Keimami kerei kemuni mo ni na vosoti keimami. Ni vosota na neimami bula, ni vosota na neimami bula druka e matamuni. Na veika keimami vakacalakataka e matamuni na Turaga. Keimami kerei kemuni Turaga ni ko ni na vakasavasavataki keimami ena yakavi edaidai, ni bera ni keimami kidava na siga vou ni mataka, me keimami lako curuma yani Turaga na dua na yabaki vou ena bula galala kei na bula sereki, ni ko ni sa veisereki tiko na Tamai keimami ena yakavi edaidai. Turaga, keimami sa cabora Turaga na yakavi nikua mai keimami na neimami lotu ni vakatawase, keimami sa tataunaka tiko vei kemuni. Nomuni vosa keimami na rogoca, se cava na itukutuku o ni vakarautaka vei keimami. Keimami kerei kemuni Turaga ni ko ni na vosa vei keimami na yakavi edaidai ena vuku ni neimami na rarama ni neimami dabe ena yakavi nikua. Neimami sa tiko vakayalo na nomuni vale. Keimami sa kerei kemuni Turaga, se cava na itukutuku ni neimami ni 2025 vakarau me vakaleleci keimami ki na 2026 sa tu e matai keimami. Keimami kerei kemuni Turaga na nomuni vosa duadua ga ni ko ni na vosa vei keimami ena yakavi edaidai. Keitou na nomuni tamata, keimami sa cabora na neitou bula vei kemuni. Ni vakasinaiti keitou na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, me rawa ni keitou vakadewataka vakadua na nomuni vosa, me rawa ni talai na nomuni vosa ena yakavi edaidai, me vaka na nomuni veikacivi kei na nomuni veitalai na Turaga. Keimami sa cabora tiko vei kemuni Turaga ena yakavi nikua. Keimami sa kerea Turaga, Tamai keimami, na cakacaka ni meca, na cakacaka ni tevoro. Keimami kerea ni ko ni na vakarusa, ni ko ni na butuka sobu vakamalumalumutaka mai keimami, ni ko ni vakatara me na yaco na veika sega ni vaka na lomamuni Turaga, na loma ni nomuni vale. Keimami kerei kemuni Turaga, mai keimami me voqa na nomuni vosa na yakavi edaidai, me rawa ni keimami suka na yakavi edaidai. Turaga Jisu, me keimami kauta, me keimami vakani, keimami vakaukauwataki na nomuni vosa. Me keimami curuma tale na Turaga, dua tale na yabaki ni veiqaravi sa tu e matai keimami. O ni kua ni liu vei keimami na Tamai keimami. Turaga, oqori e vica na voqa ni masu sa mai cabo tiko na yakavi edaidai. Na dela ni neimami vakabauti kemuni. Sa dei saka me cabo na masu, sega tale dua na yaca keimami masuta, na yaca i Jisu na neimami Turaga. Sa yaco saka tiko Turaga na neimami Turaga, neimami iVakabula. Kakua ni kauti keimami ki na vere, ka ni vakabulai keimami mai na ca. Sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na loloma, sa nomuni. Vinaka, ke sa dua saka na sere, eda qai laga na sere ni cabe tiko ga. Vinaka vakalevu na sere. Na matai saka na noda lesoni. Na vakalesoni tiko mai vua na noda ivola ni vula. Wili Vola Tabu ena veisiga. Na ivola i Aisea na parofita na kena wase 40. Tekivu na wiliwili mai na ika-25 ni tikina. Vakacegu ni wiliwili na iotioti ni tikina, tikina e 31. Au na kaya tu na iVola Tabu. Na Aisea wase 40, 25. Vakacegu ni wiliwili oti na tikina e 31. Ia qai vakatautauvataki au kei cei? Se me keirau tautauvata kei cei? Sa kaya ko koya na Yalo Savasava. Dou tu cake ka rai yani. Ko cei sa bulia na ka oqori? Sa kauta vakamataivalu mai vei kei, mai na kedra ivavakoso. Sa kacivi ira kece ga ena yacadra, ni sa levu na nona kaukauwa, ka sa dau gumatua, gumatua sara, sa sega e dua sa yali. A cava ko sa vosa kina, ko iko Jekope, ko iko tale ga Isireli? A kaya, sa vuni tu na noqu sala vei Jiova, ena noqu ka kau sa dodonu kina, sa takali tani vua na noqu Kalou. Ko sa sega beka ni kila, ko sa sega ni rogoca? Ko koya na Kalou tawamudu, ko Jiova, o koya ka bulia na iyalayala kei vuravura, ka sega ni malumalumu koya, ena sega ni oca, ka sega ni dikeva rawa na nona vuku. Sa dau solia na kaukauwa vei ira sa malumalumu. Ia ena vakalevutaka na kaukauwa vei ira era sa sega ni gumatua rawa. Io, era sa malumalumu ka oca na cauravou, era sa bale na tamata bula. Ia ko ira era waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale. Era na cabe cake vaka na ikeli vakatabana. Era na cici ka sega ni oca. Era na lako tu ka sega ni malumalumu. Wili vakaoti saka na matai na noda lesoni. Na karua saka ni noda lesoni ka na bogi nikua, tiko mai vua na iVola Tabu, a itukutuku na sa vola ko Joni, kena wase 14. Joni na kena wase 14, tekivu na wiliwili mai na imatai ni tikina, yacova na ika-16 na tikina. Joni na kena wase 14, tekivu na wiliwili mai na imatai ni tikina, yacova na ika-16 na tikina. Vakakoto oqo ena kena rogo: Me kakua ni rarawa na lomamudou, mo dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu, kevaka sa sega, au na tukuna vei kemudou, ni ka au sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai, ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga na vanua kau sa tiko kina. Ia dou sa kila na vanua au sa lako kina, dou sa kila tale ga na kena sala. Sa kaya vua ko Tomasi, Kemuni na Turaga, keitou sa sega ni kila se ko ni sa lako ki vei, ia keitou kila rawa vakaevei na sala? Sa kaya vua ko Jisu, Oi au na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata, ena vukuqu ga. Kevaka dou sa kilai au, dou sa kilai Tamaqu tale ga, ia mai na siga oqo dou sa kilai koya ka raici koya. Sa kaya vua ko Filipi, Turaga, vakatakilai Tamamuni vei keitou, keitou na qai vakacegu. Sa kaya vua ko Jisu, Niu sa tiko dede vakaoqo vei kemudou, ko sa sega li ni kilai au, Filipi? Ko koya sa raici au, sa raici Tamaqu. Ia ko sa kaya vakacava, Vakatakilai tamamu vei keitou? A sa sega li ni vakadinata niu sa duavata kei Tamaqu, a sa duavata kei au ko Tamaqu? A vosa kau sa vosataka vei kemudou, kau sa sega ni vosataka vakai au ga. Ia ko Tamaqu keirau sa duavata kaya sa kitaka na cakacaka. Dou vakadinata, dou vakadinati au niu sa duavata kei Tamaqu, a sa duavata kei au ko Tamaqu, se vakadinati au ena vuku ni cakacaka ga. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya sa vakabauti au ena kitaka tale ga na cakacaka kau sa kitaka, ia ena kitaka na cakacaka e uasivi cake ena ka oqo, ena vuku ni sa lako vei Tamaqu. Ia na ka kece ga dou na kerea ena yacaqu, au na kitaka me vakarokorokotaki na Tamaqu ena vuku ni Luvena. A ka kece ga dou na kerea ena yacaqu, au na kitaka. Kevaka dou sa lomani au, dou tolera rawa kina na noqu ivunau. Tikina e 16. Ia kau na masuti Tamaqu, ena qai solia vei kemudou e dua tale na Daunivakacegui, me tiko ga kei kemudou ka sega ni mudu. Wili vavosa na delesoni, kei na kena vakalougatataki. Soli saka tiko na gauna vakaturaga. Vinaka saka. Ena vukudra saka na italatala ni tabacakacaka o Kalabu. Ena vukudra tale ni vakatawa. Vakatalai kina na qase lotu i Vatuyalewa. Ena nodrau vanua saka i Vanua Sivo, sogo na turaga na Tui Vulaga. Vakaturaga tale tu ga kina na loma saka ni tabacakacaka o Solera. Tou sa matata saka tu mai na matatimi kaukaua ni ena bogi edaidai. Sa ka levu na vakavinavinaka, kila sa qai se oti mai na gauna meda veisau vanua kina na gauna ni matasini ni tawase ni yabaki. Ena loma saka ni noda wasewase. Ka sa cuva tiko na vakavinavinaka ni da mai sota, veisotaraki. Dou lako saka tiko mai na uli noda vanua o Viti. Ka dou siro mai ena vale tu na baravi. Keimami sa cuva tiko na vakavinavinaka na nomudou vosota mai. Balavu ni gaunisala, na dredre, rawa ni dou mai lako mai, dou mai kaburaka na vosa ni Kalou vaka sa tuvalaki tu kina ituvatuva ena loma saka ni wasewase. Sa ka levu na vakavinavinaka ena vuku saka ni nomudou tiko rawa ena mataka nikua. Keimami marau. Keimami loma saka ni macawa keimami sa vavarau. Keimami vakanamata kina na keitou mai raici na nomuni vulagi, na nomuni sa tu mai na loma saka ni tabacakacaka o Solera ena yakavi nikua. Sa tu tale ga na kere veivosoti kevaka e takiveiya ga na veika dou veiqaravi kina ena bogi nikua. Kerei tale ga na veivosoti kevaka e sega ni rorogo matau na sere e lagata ena bogi nikua, sa kerei saka tu na veivosoti. Nuitaki ni na tau saka tu na vosa ni Kalou ena bogi nikua ena vukei keimami, keimami raici na ilakolako kei na vakacavara saka tu na 2025 ka vakanamata na bula ki na 2026. Sa vakanuinui tu ena bogi nikua ni na sokalou vinaka, sokalou marautaki, sokalou ena bogi edaidai. Dou mai tiko saka kina na neitou vulagi, mai tu cake mo cavuta e vica na vosa, kidavaki kemudou kina ena yakavi nikua kei na levu sa vaka saka kina. Au sa kidavaki keda tale ga na ivavakoso ena bogi edaidai. Cavuti saka tu na vakavinavinaka, da digitaka na lotu meda mai vakacavara kina na 2025 ka da kidava kina na 2026. Sa masu tu ni lotu ena vosa vakalougatataki kemuni na Turaga ka vukei kemuni ena yabaki vou eda sa vakanamata kina. Ena vica na vosa na vua mai kidavaki kemuni kina ena bogi nikua kei na levu sa vaka saka kina. Vinaka saka. Tikotiko na Same Tevita 27, tikina e 1. A noqu rarama kei na vakabula ko Jiova, ko cei au meu rerevaka? Kau na bula Jiova, meu taqana vukei cei? Au saka. Au sa bera saka ni dua la saka na vosa ni veikidamaki, taumada meu vakilai keitou saka vei kemuni ka na gole siga nikua. Turaga saka dabe saka tu qo na neitou iliuliu, Savenaca Kenawai. Keitou gole mai vua na tabacakacaka o Waimaro Solera. Io, e 10 na valenilotu e tiko vua na loma ni tabacakacaka o Waimaro Solera. Io, tou bau tiko mai nikua tou duidui valenilotu. Dabe saka tu qo Savenaca Kenawai. Ka rau tuirara levu vakacegu e loma ni tabacakacaka mo rau soli ra. Rau bose saka mai na valenilotu vakaturaga saka na Vutukia. Koya saka e veiliutaki saka o Veniteti Vasu, ka iliuliu saka ni Sunday school loma ni tabacakacaka mo rau soli ra. Rau bose tale mai na loma ni tabacakacaka, loma ni valenilotu na Vutukia. Au saka o Sailosi Nakata, kau tuirara saka tiko ni tikotiko ni lotu saka o Nakacivicu, loma ni tabacakacaka saka mo rau soli ra. Au tiko kidavaki, au vakamacala tiko tu vakalekaleka tiko sa vakalevu. Vinaka, au tomana vakanakonako vakalevu na vosa ni veikidavaki. Tau saka tiko vei keitou ka na buna ka siga nikua. Tou marau, tou vakanakonako vakalevu ka na siga nikua ni tou mai kidavaki tu. Vana ivuku saka ni lesilesi. Dina ni se qai matai beka ni gauna me vakayacori va loma ni neitou tikotiko lotu. Ka na siga nikua na veisau vunau. Ia vakanakonako vakalevu ka na siga nikua ni tou mai kidavaki tu na italai ni Kalou. Tou basika tiko mai va loma ni tabacakacaka mo rau soli ra. Vakanakonako vakalevu, tou marautaka vakalevu na veika sa mai vakayacori vei keitou. Tou mai vakani va na neitou vale vasoqo sa na dua. Ia vakanakonako vakalevu ka na siga nikua ni keitou rai saka ya o nu bulabula saka tiko. Sa ma vakilai saka tiko na kaukauwa ni Kalou. Sa ma toqaravi tiko mai loma ni yabaki qo, sa mai qimaqima saka tiko ni bogi. Sa ma tamai vakacavari ka na siga nikua. Ia vakanakonako vakalevu ni da bulabula vinaka tiko. Ta kila tiko ni sa ma bula tiko na Kalou va na neitou bula, neitou tikotiko lotu ka na siga nikua. O tou bose tiko mai, sa mo tou vakatataro tiko mai, ia mo dou na qai mateni ni gauna mo qu basika saka mai va na neitou delana ka na siga nikua, ia vakanakonako vakalevu ka na siga nikua ni tou bose saka mai o nu bulabula nako saka. Oso nako saka na neitou valenilotu. Ni kila ni na sa mai koya saka qo na iqimaqima ni siga va na loma ni yabaki 2025, vale me ta na vavacea na siga ni na yabaki 2028 sa ma toka mai matada. Kila ni dua na kakana vakayalo, na kakana tou kauta kama tiko mai na siga nikua na loma ni tabacakacaka mo soli ra. Me na mai vakani ke ka na siga nikua, me rawa ni noda ivakaukauwa ya va na loma ni yabaki sa ma tu mai liu. Tiko saka, tiko saka na qase, tiko saka na tuirara, tiko saka lewe ni vavakoso. O tu kaba, o dola saka tiko na vosa ni veikidavaki, roro na ka tau saka tiko vei keitou ka na bogi nikua, sa vata na kena levu. Tou mai lako tu ka muri Jisu, na gauna oqo tou gu yani kina vua na Kalou. 334 na sere. Kerea na sa tu cake. Vakavakarautaka na lomada kei na yaloda ena vuku ni kena rogoci na vosa ni Kalou. sere. Na imatai ni noda ivunau ena otioti ni siga 2025. Ena ulutaga vakarautaki, loma saka noda lotu Wesele. Lako ena kaukauwa ni Kalou ena yabaki vou. Lako ena kaukauwa ni Kalou ena yabaki vou. Kerea meda sa masu. Sa vakarau me voqa na nomuni vosa ena yakavi edaidai. Turaga, ni vosa vei keimami. Se cava na itukutuku ni gadreva mo ni na vakadewataka ena yakavi nikua ena loma ni tikotiko ni lotu oqo e Vatuyalewa. Ni ko ni na vosa vei keimami, na neimami Kalou. Ni vunitaki keitou na nomuni tamata, me keitou kua sara ni laurai ke dua me na tu cake ena yakavi edaidai. Kemuni duadua ga na Tamai keimami, na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Mai masu, sega tale dua na yaca keimami masuta. Na yaca i Jisu na neimami Turaga, sa yaco saka me neimami iVakabula. Vatuyalewa, lako ena kaukauwa ni Kalou ena 2026. Dua na taro au via tarogi keda ena yakavi edaidai. Se kaukauwa sara mada i cei o boletaka tiko mai ena 2025 eda sa lako curuma mai me yacova mai nikua? Kena ibalebale, au via tarogi keda tiko ena yakavi nikua, tiko ena otioti ni siga nikua, mo qai railesuva tale na 11 na vula nomu lako curuma tiko mai. Se kaukauwa sara mada i cei o drau salavata tiko mai me yacova mai nikua? Au via talanoa vakalekaleka vei keda ena yakavi nikua. Ni rai tiko mai, keirau na noqu itokani, au yabaki 43. Noqu itokani viavia 39 tiko beka. E? Au tukuna tiko na kaukauwa ni Kalou. Kaukauwa ni Kalou. Sega tale dua na kaukauwa e tiko e vuravura me tautauvata kei na kaukauwa ni Kalou. Au na, ko na tu cake tu va na teveli tabu qo. Noqu gauna ni cauravou, dau voqa tiko vakalevu lomaqu. Au na rawa beka vei au mo na tu cake va na tutu qo se sega. Au i liu sega ni dau vosa vakalevu. Au tamata mamadua. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni digitaki au mai vua na dua sara na vanua au a sega ni namaka. Au vakananumi keda ena nona kacivi o Jeremaia. O koya qai vakaulubale. Tukuna o koya, Turaga, au sega ni rawa ni vosa. Au sega ni rawa ni vosa vua na matanalevu. E? A cava qai tukuna na Kalou vei Jeremaia? Iko nomu itavi ga, tu cake. Lako. E? Kena ibalebale, sega tale dua na kaukauwa e tiko ena ruku ni matanisiga oqo me tautauvata kei na vosa ni Kalou. E? Au via bolei keda na turaga tamata bula ena yakavi edaidai. E? Au bolei keda. Baleta na cava? Baleta na noda lesoni ena yakavi nikua. Kevaka eda wilika mai na noda lesoni ena yakavi nikua, na Kalou vakataki koya sa tukuni koya sara tu ga, e, vei keda. E? Baleta o koya ka kece lewa. E? Ka kece tu vua na nona ruku ni vakatulewa. Ka vaka e tukuna na tamata ni dua na ka vua na Kalou, iko ka wale vua na mata ni Kalou. Au tukuna tiko na bogi nikua, dolava tiko vei keda dua na taro na bogi ni bogi daidai. Kaukauwa sara mada i cei drau salavata tiko mai na loma ni yabaki 2025? Io, keitou vakavina vakalevu ena yakavi daidai. Au na vanua kece au dau vakaitavi kina, niu raica ga na ivavakoso, e? Sa raica sara ga na mataqali draki ni bula ni qaravi Kalou vakacava e tiko loma ni vavakoso. E? Mataqali ni draki ni bula ni qaravi Kalou vakacava sara e tiko mada loma ni vavakoso. E? Au na vavakoso lailai. Qori dua na vavakoso kaukauwa. Au dau tukuna tu vua na vanua dau vakaitavi kina. E? Kena ibalebale ni dua na vavakoso lailai me ratou vakaliuca tiko na kaukauwa oqo. E? Sega ni dua na ka e vakatatao. Oqo keitou curu mada ga mai, keitou sa sarasara. E? Keitou qoroqoro. Da raica tiko na kaukauwa ni Kalou. E? Sega ni kaukauwa vakatamata. Ni dua na vavakoso e vakaliuci kina na kaukauwa ni Kalou. Da raica ga na kena, na veika ena cakava na Kalou. E? Ena keda maliwa. Keitou na gauna e kaciva kina ilesilesi, dodonu me keitou lai vakaitavi ena loma ni, ena vu ni tabacakacaka o Kalabu. E? Tou sa veitalanoa tiko mai vanua o Olo mai Ra, keitou sa tarai iratou tiko mai Kalabu. Ratou oqo, au sa mai, au kilai ira vakavinaka. Ratou na kai Kalabu. Au vica na yabaki noqu susu tu qori dali tokatoka. Kilai ira vakavinaka na kai Kalabu. E? O ira, raica ira ga me gauna dau caka kina tauralisi. E? Motoka sobu, motoka cake. Motoka sobu, motoka cake. Ia sa oti ga na ilavo, tamata taubale cake, taubale sobu. E? Taubale cake, taubale sobu. Levu nikua nodra kaukauwa. Levu vei keda vagataka tu na ilavo. E? Levu vale vinaka. Levu ra vagataka nodra kaukauwa na vuli. E? Levu beka na ka eda, levu beka na ka eda taukena. Ia keitou lako tiko mai na loma ni tabacakacaka o Marusula i Ra, me keitou mai vakatura tiko na bogi nikua. Ke dua na Kalou me kauta vakatuyalewa 2026. Kalou duadua ga o Jiova. Baleta na cava? O koya na itaukei ni veika kece ga. E? Ka e sega vua na tamata, e tu vua. E? Kevaka e sega na ilavo, ilavo e tu vua. E? Baleta o koya na tui ni sautu. E? Koya na tama ni gauna tawamudu. Koya na Kalou kaukauwa. Ko na ka kece sara ga e vakasaqara na tamata ena gauna nikua, e tu vua na Kalou. E? Na ibalebale, nomu itavi, noqu itavi, daru cakacakataki kedaru me daru yaco yani vua. E? Au tukuna tiko, kaukauwa ni Kalou keirau mai tu cake kina ena yakavi edaidai, sega ni kaukauwa vakatamata. Kaukauwa ni Kalou. E? Kevaka se bera ni vakadinadinataka na kaukauwa ni Kalou oqo, tovolea mada. E? Tovolea mada. E? Dua na ka kamikamica. Dua na ka talei ni o drau lako vata kei na Kalou. E? Kevaka o sotava tiko na leqa, e? Nomu bula na vakacegu. E? Au, neitou tina ratou na gone e curu tiko i valenibula nikua. E? Sega ni dua na lomaleqa. Sega ni dua na nuiqawaqawa. E? Au sega ni leqataka na dua na ka. Baleta na cava? O koya na Kalou dau veivakabulai. E? Kalou dau veisereki. Vakarau me keitou lako cake mai valenilotu, sa qiri tiko mai o koya. Vakacava sa tekivu na lotu? E? Au tarogi koya, sa vakacava? Io, sa mamada tiko. E? Sa lako mai. Dou tukuna mai vale mo kua ni lako mai. Au tukuna, oqo na noqu itavi. E? Au vakadinadinataka tiko o yau na Kalou oqo o koya ena tiko vata kei koya ena idavodavo ni tauvimate mai valenibula. E? Au sega ni yagataka sara ga. Baleta na nona veikacivi na Kalou ena noqu bula, ena cakacaka yaco ena vuku ni tauvimate. Matai ni vakasama. Vatuyalewa 2026. Me tiki ni nomu bula na waraka tiko na Kalou. E? 2026. Vatuyalewa. Me tiki ni bula ena veisiga, waraka na Kalou. E? Kevaka o tarogi ira na gone, gone, laveliga mada. Koya dau qiri na lali 7 na kaloko. Ratou dau masumasu vakavuvale mai vale. E? Me tiki ni bula ena veisiga, waraka tiko na Kalou. E? Levu sa balavu na wawa. E? Sa tukuni me sa lesu tale vuravura. E? Tiki ni bula veisiga. E? Mataka lailai. E? Yadra mai masu. Siga Levu. Siga Levu tutu masu. 7 na kaloko masu. E? Me tiki ni bula veisiga. Nomu vakararavi tiko vua na Kalou. E? Au tukuna tiko, levu vei keimami na dauvunau. Dau, kevaka beka so na dauvunau ra tiko i loma ni tikitiki ni lotu qo. Levu na dauvunau. Siga Tabu ga qai ceka na iVola Tabu. E? Siga Tabu ga. E? Qai vakacega ni iVola Tabu. Au tukuna tiko na bogi nikua. Kila na veisoqosoqo lotu era sa tubu tiko e Viti ena gauna edaidai. Na vu ni tubu tiko ni soqosoqo lotu, baleta na cava? Ni ra vakasinaiti tu ena kaukauwa ni Kalou. E? Dua na leqa levu ni lotu Wesele. Baleta cava? Sega tu na kaukauwa. E? Kena ibalebale, kevaka meda vinakata meda vakauta mai na kaukauwa oqo. Baleta nomu itavi, noqu itavi. Waraka na Kalou ena veigauna. E? Kua ni Siga Tabu ga qai lako mai valenilotu. E? Levu Siga Tabu ga qai lako mai valenilotu. Qiri Matiga, lako lai Matiga. E? Ke sega ni tabutabu lotu 2025, na yabaki vou sa tu e matada, sa qiri na lali, lako mai valenilotu. Baleta cava? Mo waraka tiko na Kalou. Baleta na nona veikacivi na Kalou sa vaka ga sa uliva. E? Kalou sa rawa ni tu ga kaciva dua na gone oqo, sa liuva. E? Balebale, nomu itavi, noqu itavi, cakacakataki keda. E? Sega ni rawa mo tiko ga wawa tiko, wawa tiko, mo dabedabe tiko ga. Dua na sere ra dau ragata vakalevu na gone. Read your Bible. Pray every day. And you grow. E? Kena ibalebale, ni o wawa tiko, wili Vola Tabu, masumasu, ena cava? Ena tubu na nomu bula vakayalo. E? Ni dua na bula vakayalo gogo. Qori na bula vakayalo. E? Dau Siga Tabu ga, gole mai valenilotu. Qori na bula vakayalo. Dau waraka ga. Qiri lali qai lako valenilotu. E? Balebale. Kevaka eda gadreva me noda bula vakayalo me kaukauwa. Read your Bible. Pray every day. And you grow. And you grow. And you grow. Karua ni vakasama. Meda lako na lewe ni noda lotu Wesele ena kaukauwa levu ni Kalou ena 2026. 2026 sa tu e matada. Lotu Wesele, meda lako ena kaukauwa ni, e? Kaukauwa ni Kalou. Au tukuna tiko, levu na veimatalotu era sa tubu tiko mai na gauna nikua. Sa dusi vakalevu tiko na lotu Wesele. E? Sa butuki vakalevu tiko na lotu Wesele. Baleta na cava? Sa laurai tiko na kena gogo vakalevu. E? Na bula vakayalo, bula vakayalo mate. E? Lotu tu, mate tu. E? Lotu tu, valavala ca tu. E? Lotu tu, kakase tu. E? Au nuitaka vei keda ena siga levu nikua, kevaka e gadreva na lotu Wesele me tubu ena dua na ilakolako vou, sa tu e matada 2026. Nomu itavi. E? Noqu itavi. Tu cake. Daru cakacaka vata. E? Na ilakolako oqo sega ni ilakolako duadua ga e qase tu e rara. E? Na bula ni lotu, na itikotiko ni lotu oqo, sega ni rawa na drau, na ligadrau na qase vata na tuirara. Balebale na ivavakoso cakacaka vata. E? Meda cakacaka vata mai, eda na qai raica nona veivakarautaki na Kalou ena loma ni noda lotu. Baletaka toka o Paula vei ira na Korinica, au sa rawata na ka kece ga oqo ena vuku i Karisito, koya sa vakaukauwataki au. Kena ibalebale, dua ga na kaukauwa e tukuni ena tikina 2 ni matanisiga oqo, e rawa ni vukei iko vata kei au. E? Kaukauwa duadua ga ni Kalou. Balebale ke dua na kaukauwa meda kauta na loma ni yabaki sa tu e matada, vakatura tiko na bogi nikua, kaukauwa duadua ga ni Kalou. E? Baleta na cava? Sega ni dua na kaukauwa tiko e vuravura nikua tautauvata kei na kaukauwa ni vosa ni Kalou, ni kaukauwa ni Kalou. Au nuitaka vei keda ena siga levu edaidai, kevaka eda gadreva me dua na lotu kaukauwa, me dua na ivavakoso kaukauwa, loma ni noda lotu Wesele, 2026 sa tu e matada. E? Meda lako ena kaukauwa ni vosa ni Kalou. Kaukauwa ni Kalou. Au, vei keda na ivavakoso, dua na ka dau baletaka vakalevu tiko qo na kaukauwa ni Kalou. E? Tou le vitu. Le vitu na noqu lewe ni vuvale. Keirau vakaveiwatini, ratou le lima na gone. O noqu nana vata kei koya ga, e? Ni tou vakamisinari, volekati kina na 1000, dua na yabaki. E? Rawa ga ena kaukauwa ni Kalou. Sega tale. E? Rawa ga mai vua na teidalo caka tiko, teidalo ga. E? So ga na cakacaka lalai. Baleta na cava? Boletaka tiko ga na kaukauwa ni Kalou. Sega tale. E? Au nuitaka vei keda, ke dua na kaukauwa keitou mai vakatura tiko nikua, tovolea. E? Drau sala vata, drau lako vata, drau cakacaka vata, drau tiko vata. E? Me nomu itokani. E? Ena sega na nomu leqa. Tinitini vakasama. Meda vakalesuya tale mada na kaukauwa, na kaukauwa, na kaukauwa ni Kalou me rairai ena loma ni noda lotu. E? Sega tale ni dua ena vakalesuya mai na kaukauwa oqo. E? Sega tale ni ratou lako mai Waimaro Solo i Ra me ratou na mai tiko e loma ni tikotiko lotu oqo, me ratou vakalesuya tale mai na kaukauwa ni Kalou ena loma ni tikotiko lotu oqo. E? Kena ibalebale, lewe ni tikotiko lotu ga e Vatuyalewa, ko na vakalesuya tale mai. Ko na irairai sa yali. E? Ko na irairai sa sega ni laurai. Ena vakarairai ni vakalesuya tale mai. Keda ga eda na vakalesuya mai. E? Dua na gauna e vunautaki vakalevu na loma ni noda lotu Wesele. Kena vakalesui mai na irairai kei Karisito ena loma ni lotu Wesele. E? Qo dua na itukutuku, dua na nona itukutuku na tamata qaqa ni Kalou. E? Tukuna o koya, tukuna sara vakadonu. Liu sara ga vei ira na italatala, ira na ivakatawa. Baleta cava? Ni ra sa sega ni qarava rawa tiko na nodra itavi. E? Sa sega ni caka vakavinaka tiko na nodra cakacaka. Baleta ni sa sega na kaukauwa. E? Me ra qarava na nodra cakacaka. Au nuitaka vei keda, ke dua au vakatura ena yakavi edaidai me vakalesuya mai na kaukauwa oqo, na kaukauwa oqo, baleti keda na ivavakoso ena yakavi edaidai. Sega ni keitou lako mai keitou me keitou mai vakabula. Sega me keitou mai solia na kaukauwa oqo. Kaukauwa oqo sa tu oti tu vua na Kalou. Baleta nomu itavi. E? Nomu itavi mo cakacakataki iko. E? Balebale, na lori sega ni rawa ni tu ga vaka, kena tu ga na lori, mo lako yani mo sa draivataka. E? Lori o lako yani, o lako na draiva, sa qai onotaka na ki, sa qai tekivu me cava? Me yavala. E? Balebale, nomu itavi, kevaka o gadreva mo na vakalesuya mai na irairai, e, ni kaukauwa oqo. 2020 ka na yabaki. Sa vo ga e vica na aua me da tekivu curuma yani. Au nuitaka vei keda ena yakavi edaidai, vakayagataka me nomu kaukauwa na loma ni 2026 na yabaki. Sa tu e matada na kaukauwa ko e boletaka tiko. Aisea ena yakavi edaidai, tukuna tiko vaqo na iVolatabu, o ira era waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. E? Era cabe cake vaka na ikeli vakatabana. Era cici tu ka ra sega ni oca. Era lako tu ka sega ni malumalumu. Yaca saka ni Kalou levu na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Rogoci saka na matai ni noda vunau. Kerea meda sa masu. Turaga, sa voqa na nomuni vosa ena yakavi edaidai. Ni tala na nomuni vosa me kakua ni tala wale. Me vaka na kena inaki ni a veitalai mai kina. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka saka vakalevu na sere. Na taga levu saka qo na ikarua saka ni noda ivunau ka na bogi saka nikua. Noda ulutaga, meda nanumi Jisu matua, mo talairawarawa ena nona vosa. Mo dau nanumi Jisu matua, mo talairawarawa ena nona vosa. Tadreva na Kalou ena masu. Kemuni saka Jiova na Tamai keimami lomalagi. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi edaidai. Sa rogoci oti na nomuni vosa mai nomuni talai ena siga edaidai. Keimami vakavinavinaka vakalevu Tamaqu ena siga edaidai. Ena bogi nikua Tamaqu. Keimami sa dabe vakabalavu ena lewe ni vavakoso. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu ni kauta tani na yalo ni veiyamoce, kauta tani na yalo ni vucesa ena bogi edaidai. Vakakina na nomuni tamata Tamaqu sa tu qo ena itutu tabu. Na tukuna kemuni tukutuku. Ni sogota na domo na tamata me rogo duadua ga na domomuni ena yakavi edaidai. Masu ena yacamuni duadua ga Jisu na iVakabula. Na ka mata rogoci kece na noda ulutaga. Mo dau nanumi Jisu matua, mo talairawarawa ena nona vosa. E tukuna tiko o Jisu, kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa kei na noqu ivunau. Se vaka dou sa lomani au, dou talairawarawa kei na noqu vosa. E vola tiko o Joni, vaka na noda lesoni ka na yakavi edaidai. Tukuna toka na tikina e 1, tekivu nona kaya tiko o Jisu vei iratou na nona tisaipeli: Kakua ni rarawa na lomamudou, dou vakabauta na Kalou, dou na vakabauti au tale ga. Au na lako, au na vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na lesu tale mai, au na kauti kemudou ena vanua au sa tiko kina. Dua na vosa au mata vakayagataka tiko ena bogi edaidai vei kedatou lewe ni vavakoso e Vatuyalewa ena yakavi edaidai. Dua na vosa e koto oqo, na vosa na talairawarawa. Na vosa na talairawarawa. E tekivu me vosa tiko o Jisu vei iratou na nona tisaipeli, e tukuna tiko ko koya, kevaka dou vakabauti au, dou talairawarawa kei na noqu ivunau. Tovolea me vakaraitaka tiko vei iratou o Jisu na ka, na bula oqo, na vosa oqo na talairawarawa. Sa i koya na vosa na talairawarawa e vosa rabailevu vei keda ka na siga nikua. Kevaka o bulataka tiko na vosa, na bula oqo, na ulutaga oqo na talairawarawa, o koya e dua na cauravou, dua na turaga, marama solisoli, dua na cauravou, tamata se tabu vosa bibi, o tamata bula vakarogo ena loma ni vanua. Na vosa oqo na talairawarawa, sa i Jisu sara ga vakataki koya. Macawa sa oti eda vakananuma kina na nona lia vakatamata mai na Gone Turaga o Jisu mai Peceliema. Na nona sucu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa qai tukuna tiko o Jisu vei iratou, ena yaco mai na gauna, ena oti na nodaru veitalanoa, ena yaco mai na gauna ena qima na nodaru veitalanoa, ena qima mai na veitalanoa, na nodaru veitalanoa vakatamata. Na noqu vosa tiko yani oqo vakatamata ena oti mai ena vuravura tou bula tiko kina. Oqo na vuravura vakayago ko tou bula tiko kina na lewe ni vavakoso ka na siga nikua. Ena yaco na gauna au na biuti kemudou, ena yaco na gauna au na biuti kemudou, au na lako ki na dua na vuravura vakayalo. Sa mai koya na vuravura sa mai vakarautaki tu mai lomalagi. E tena cava i ai na itavi na dela ni vuravura oqo, ena tacava na dua na vanua sa mai vakarautaki tu o lomalagi, sa mai koya na cava, na vuravura sa mai vakarautaki tu na vuravura vakayalo vei keda ka na siga nikua. Sa mai ta vakarau vakacavari nikua na 2025, na iqimaqima ni siga o na 2025. Tu na veika dredre o lako curuma tu mai vua na January me yacova mai na siga nikua. Io, kevaka o koya ko dua bulataka tiko na bula ni talairawarawa, kerekere vei kedatou ka na siga nikua, itukutuku mai vua na kau tiko mai vua na tabacakacaka o Waimaro Solera, mo bulataka na bula ni talairawarawa. E dua na vanua, nomudou yau na lesu tale mai, au na mai kauti kemudou, e. Ena bau koya ena lesu tale mai, ena lako cake o koya ena lesu tale mai, ena mai kauti kemudou. Sa qai digitaki iratou na nona tisaipeli na Kalou. O koya e tukuna, au na tukuna vei kemudou baleta o yau ga au digitaki kemudou. Na ka au tukuna vei kemudou, na ka au tukuna vei kemudou oqo era sega ni kila o vuravura. Ia era sa vakabauti au. Au na tukuna vei kemudou na itukutuku oqo, au na lako, au na vakabauta, au na vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na lesu tale mai. Ia e tukuna tiko o Jisu vei kedatou ka na siga nikua, tukuna tiko o Jisu, kevaka dou sa lomani au, dou lai talairawarawa kei na noqu vunau. Na vosa bibi nei na talairawarawa. Kevaka o bulataka tiko mai na bula ni talaidredre ka na loma ni 2025, ia sa ma voleka me ta na vakacavari ya 2026. Mo bulataka na bula ni talairawarawa. Kauta tani na bula ni talaidredre. Kevaka o na kauta tiko na loma ni na bula na talaidredre e loma ni 2026, o koya ko e dua o na lomaocaoca voli, o na cumu aqara. O na rawa mo kunea ke dua na vakacegu, kevaka cava o kauta tiko na bula ni talaidredre. E tukuna tiko o Jisu, kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa kei na vunau. Na vosa oqo na talairawarawa, e levu na gauna eda sega ni vakadabeca vavinaka kina na noda bula. Na vosa na talairawarawa, E sega ni da vakadabeca vinaka kei na noda bula. E levu na gauna era dau tu na bula ni vakawelewele. Levu vei keda na bula ni vakawelewele, na bula ni talaidredre. Dau vakaweleweletaka tu na vosa oqo na cava? Na talairawarawa. E levu na gauna na vosa oqo e dau vakayagataki vakalevu vei ira na luveda. Ni sa mara bau na luveda e koronivuli, sa mara toso, mera sa mara coba na nodra uniform ni vuli, mera gole yani koronivuli. Dua na vosa ena tawe ni vale vei rau e tubutubu: Na luvequ, lai vakarorogo i koronivuli. Na vosa ya ena kota na gone i koronivuli, ena lai toka i koronivuli, ena voqa toka ga i mata ni yalona, ena voqa toka ga i daligana na vosa e rau tukuna na itubutubu. Na cava? Na talairawarawa. Se vei keda na lewe ni vavakoso ka na siga nikua, meda bulataka tiko na bula oqo na talairawarawa. Me vakayaloqaqataki keda na vosa oqo na talairawarawa kei na vakarorogo. Levu na gauna eda dau vakawai mai ena itukutuku oqo, eda dau vosa kina, tukuna tiko o Jisu vei iratou na tisaipeli: Na vosa oqo mo dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Na vosa tale oqo na talairawarawa e sega ni vosa rawarawa vei keda. E rawarawa toka na noda tukuna, ia e dua na vosa meda wasea, meda vakamatanataka na vosa na talairawarawa, e tarai cake ni o koya e dua na vosa e vukica na noda bula. E veisautaka na noda itovo, e veisautaka na noda rai, noda vakanananu, noda vakasama. Na vosa oqo na talairawarawa. Na tamata, nodra itovo na tamata yalovinaka. Ke o tamata yalovinaka, ena rawarawa kece na veikoya kece. Nomu talai, nodra itovo tale ga na tamata vakarorogo. Ke o tamata vakarau vinaka, ena kilai ena nomu bula. Kevaka tiko vei iko na bula oqo na talairawarawa, ena kilai vinaka vua na nomu bula. Noda itovo tale ga na tamata yalomalumalumu na vosa oqo na talairawarawa. Ke o turaga se o marama yalomalumalumu, ena dabe vei iko oqo na vosa ni talairawarawa. Kevaka e dua o iko na talai tiko, e nodra bula tale ga na tamata dauvosota. Na nodra bula, oqo na nodra bula tale ga na tamata dauvosota. Nodra vosota na veikoya era vakacolati kina, na veikoya era vakadreti kina vei na loma ni nodatou lotu, loma ni nodatou vanua, loma ni nodatou itikotiko. E vakacolati kina oqo na vosa na talairawarawa. Vei ira na gone ka na siga nikua, e rawa ni o talai vakavica mo lako, talai vakatini se o vaka-50 se mani vakadrau, o na lako tiko ga. Oqo na bula ni tamata dauvosota. Ni o sa talai vakavica, kua vakadua ni o vutuse, se mo sausaumi vosa tale mai, se mo sauma tale mai na ka o talai kina. Oqori na iyaragi ni nomu bula, nomu ilakolako ena veisiga ni mataka. O na bula kalougata kina, o na bula vakacegu kina, ena kalougata kina na yakamu, na nomu vuvale, o ira na solisoli ena veisiga ni mataka. Na talairawarawa tale ga e nodra bula na tamata nuitaki. Ni ko tamata nuitaki, o na vakayagataki vakalevu ena nomu koro se nomu vanua. Na tamata oqo, na vosa oqo na talairawarawa. Na tamata nuitaki vua na nomu koro se nomu vanua. Ai, vua na bula oqo na cava? Na talairawarawa. Ka vakadeitaki tiko o Jisu ena gauna oya, na noqu tu oqo au talairawarawa sara tu ga vei Tamaqu. Na ka e tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito, au tu oqo talairawarawa sara tu vei Tamaqu. Au na biuti kemudou, au na lai mate, au na lesu tale mai. Na vosa oqo na talairawarawa, e nodra bula tale ga na tamata era sega ni dau sausaumi vosa. Nodra bula na tamata era sega ni dau sausaumi vosa. Me dau tukuni na ka vaqo, qai tukuni lesu tale mai. Dau tukuni mai na koro, na vola rava, e. Dau kolataki na lalaga, suka tale mai. Koya oqo na vosa oqo, na sausaumi vosa. Me dua, me dau Me dua vinaka na ka e tukuni yani, me tukuni tale mai. Me kakua ni tu vei keda na bula mo dau sosomi vosa. Me kua ni tiko vei iko na bula ni cava? Sosomi vosa. Na ka ga sa tukuni vei iko mo cakava, mo cakava. Kevaka sa tukuni mo nomu itavi oqo, mo colata. Kevaka o talaidredre tiko na 2025, 2026, mo talairawarawa. Biuta tani na veika o vakadredretaki tu mai kina na loma ni yabaki oqo, mo sa kala yani na siga ni mataka, mo sa biuta kece na veika e vakatotogani tu mai kina na vu ni cava na nomu bula. Dina ni sa tiko mai loma ni lotu, o sa dreketa tiko ga na bula ni talaidredre. Ia vei kedatou ka na siga nikua, na itukutuku ka na siga nikua, biuta tani. Bulataka na bula ni talairawarawa. Vei keda na ivavakoso, eda kila ni da sa tiko oqo na iqimaqima ni siga. Na iqimaqima ni siga ni yabaki 2025. Da raica lesu na noda bula, e? Da raica lesu na noda bula mai vua na January me yacova mai na siga nikua, e? Mo raica lesu na veika o vakacolai tu mai ke ena vuku ni itavi. O qarava tu mai na loma ni lotu, o qarava tu mai na loma ni vanua, o qarava tu mai na loma ni koro, nomu vuvale. Mo raica se vakacava, mo raica, mo tuqa, mo vakananuma lesu tale na veika o vakacolai tu mai kina ena loma ni yabaki oqo. Na veika e vakaraitaki yani vei keda meda na vakayacora e vakacava na noda talairawarawa. Sa tukuna oti na vosa oqo, eda sega ni vakadabeca vavinaka ki na noda bula. Vakauasivi o i keda na tamata vakabauta vaKarisito ka na siga nikua. Tovolea tiko o Jisu, o vakadeitaka tiko vei iratou na nona tisaipeli, me vaka dou lomani au, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Meu tini vei kedatou na ivavakoso, vakauasivi keda na isolisoli ka na siga nikua, vaka dua na italanoa. Mo tatalo tu vei keda me tini kina na noda ivunau ka na siga nikua, rua na noda ivunau. Tikitiki vaka oqo e rua na veitamani. Rua na veitamani oqo e rau bula voli tu rau va na loma ni dua na itikotiko, e vaka me rau bula tu rau loma ni veikau. Oqo vaka na koro oqo e vaka me tu va na loma ni veikau. Na gaunisala ni lori e yaco koso, mo qai taubale e vica vata na kilomita mo qo va yaco va na nodrau koro. Na gaunisala era mai yaco va na vanua yai, na sala ose kei na sala wai. Sa mani tiko kina na veitamani oqo i na cauravou. Sa ma tekivu vuli mai o koya na kalasi 1 me yacova na kalasi 8, e tauri cocovi tale mai. Me yacova na nona dewa yani na vuli torocake na secondary school, fomu 3 me yacova na fomu 7. Me yacova na nona lai Dux na fomu 7. E tauri cocovi tu. Me yacova na gone sereki ni vuli, sa vaka me sa ma lesu tale mai na koro, sa vaka me sa mai, vaka me sa ma na gauna oqo me da dia sa tini na gauna oqo na sereki ni vuli, gauna ni marau, sa mai tiko na koro na cauravou oqo, sa ma tekivu me sa ma bulataka o koya na lasa ena koro. Sa ma tekivu veimurimuri, sa ma tekivu vakailala o koya, sa ma biuta o koya na nona icaba, sa ma tekivu muri tiko o koya e vica na cauravou. Kila ni keda na cauravou, na gone, sa ma tekivu biuta toka, sa ma tekivu muri toka na cauravou, sa ma kila na ka sa ma yaco tiko mai na vakatavako, na veika sa ma yaco tu qo e na noda gauna. Sa ma yaco na gone sereki tekivu ni vuli, sa ma rabana na nona icaba, cauravou qo sa mai tu na koro. A mai tu na koro, sa mai qarava tu na itavi, kaci ni koro, na veika e vukei koya, vukei tamana tu na ke. Yaco na gauna sa mai yaco na qirivi tamana me dua na yani vale sa sobu tu qo i gaunisala, mo dou lako mai, mo dou mai kauta yani. Ia na koro sa vaka me sa sega ni dua na cauravou e tu kina, mai cauravou taudua sa koya na cauravou e suka ga na fomu 7. Ia gone vuku. Ia nona veimurimuri ga sa mai tu kina na koro. Yaco na gauna sa ma kele na lori ni yaya qo e dua na hardware, sa ma kele i gaunisala. Na qiri yani o draiva, diliva vei tamana. Na yaya sa tu qo i gaunisala, o kerekere mo dou lako vakatotolo mai mo dou mai kauta yani. Qai tamani gone qai talaki nona cauravou mai, lako i gaunisala, kauta sobu na ose, Lako lai raici iratou na hardware, na lori ni deliver sa tu e gaunisala, mo lai sainitaka na ivola mo vakasobu na yaya. Sa tekivu lako sobu na gone, vaqara nodratou wase, tekivu lako sobu, muri bati ni wai, mucuri veikau, takosova na wai, cabe tale, yaco yani gaunisala. Ratou sa lako yani, kele tu na lori, tekivu lako na gone, sainitaka na ikoya, sa tekivu vakasobusobu o deliver. A lako na lori sa mani mai kautataka, tekivu yautaka na cauravou oqo na kau ni vale. Tekivu kauta, tekivu kauta e liu na kau, na kava, qai otioti yani na block. Kauta tiko na wase. E vei karua ni bogi, karua ni siga, sa tukuna o koya vei tamana, "E tata, na ligaqu sa tekivu mavoa mai. Sa tekivu vuvuce mai na ligaqu." A qai tukuna vua o tamana, "Luvequ, sa biuta mai na vuli, sa mai bulataka na bula ena koro. Tovolea mo colata na kena itavi. Tovolea mo qarava na kena itavi. Qo gona na bula ena koro. Kaci na koro mo tutaka. Kaci na vanua mo tutaka. Kaci na lotu mo tutaka." A qai mai tekivu cakava tiko na gone oqo. A qai tukuna vua, tukuna o luvena vei tamana na ka sa yacovi koya, na ligana sa vuvuce, mavoa, ena levu ni nona yautaka tiko na kau ni vale. A qai tukuna vua tamana, "Luvequ, o kila na kau ni vale o kauta tiko qori?" "Io ta." "Qori na nona iyaya ni vale na italai ni Kalou. Nona iyaya ni vale na italai ni Kalou. Cakava sara na yalomu dina. Kauta kece mai, me mai taucoko kece vakadua na vale. Na Kalou e qai na vakarautaka vei iko na kena isau." A tekivu kauta mai na gone oqo, mai biuta, tara matai, yaco me taucoko dua na vale, me sa tekivu tawani. A qai taqiri na talevoni tamana, qai tiko na, qai dua na qiri. Qai lako yani vei tamana, qai tarogi na yaca ni gone tiko oqo. Au kerekere na macawa sara oqo me sa lako yani na vuli qasenivuli mai Lautoka. Vei kedatou na gone ka na siga nikua, na bula ni talairawarawa. Me vosa talaki o ta, talaki o na, mo bulataka. E sa da vakarau, kevaka o iko bulataka tiko mai na bula ni talaidredre ena loma ni 2025, ni siga ni mataka 2026, mo bulataka na bula ni talairawarawa. E na cauravou ya qai vakarautaka vua tamana na veika, na vakarautaka vua na Kalou na veika e gadreva tu mai vua na fomu 7, nona mai yabaki 1 tu na Tui Nakoro. Qai vakarautaka vua na Kalou e dua na nona cakacaka me lai lako yani lai vuli qasenivuli. Ia na gauna oqo sa tekivu me sa qasenivuli tiko na cauravou. Vei kedatou ka na siga nikua, sa talaki o na nikua, vei keda nikua na isolisoli. Sa tekivu talaki tiko o ta, sa iko sa tekivu tukuna tiko, ta, $1, so noqu cici, $2, io nikua. Talaki o ta, o nau, o bu, o tai, na kena isau, tu duadua ga mai cake. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu, rogo saka vei keda na noda ivunau ka na siga nikua. Taqaravi na Kalou ena masu. Kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi edaidai. Sa mai rogoci oti na nomuni vosa, keimami vakavinavinaka vakalevu Tamaqu na veika keimami sa vakani kina vakayalo Tamaqu. Keimami vakavinavinaka vakalevu kemuni ena siga edaidai, nomuni tukutuku dodonu, nomuni vosa matata ena siga edaidai. Vaka kina vua na nomuni tamata, vakarau lako mai na mai tinia na nomuni vosa ena siga edaidai. Sa kerea na nodra bula ni vavakoso ena siga edaidai, mo ni tiko vata kei ira. Ni kauta tani na veiyalo siga lomamuni, na yalo vatu, na yalo ca Tamaqu, na veivosa muri, vosa minimini ena bogi edaidai. Ni cemuri laivi Tamaqu, biuti kina drau ni buku bili, sa nodra vatavata dua bogi. Tamaqu na qai ni masu, e cabe na vei kemuni ena yakavi edaidai, masu e yaca ni Yacamuni duadua ga, Jisu. Vinaka sara na sere. Na iotioti saka ni nodatou lesoni ena bogi edaidai. E tiko mai na Veiyalayalati Vou. A vola i Joni na kena wase levu e tolu, ena dua ga na tikina, e tikina e 7. Na vosa e tukuna o Jisu, kakua ni kurabui niu sa kaya vei iko e dodonu mo sotava. Kakua ni kurabui niu sa kaya vei iko e dodonu mo sotava. Masu. Keimami gadrevi kemuni na Kalou mo ni vosa mai. Ni vosa sara mai vakarawarawa, ni vosa mai vakadodonu. Ni tukuna mai vei keimami na ka o ni gadreva mo ni vosa kina. Me rawa kina, Turaga, ni veisau na yalo ena yabaki 2000 oqo kei na yabaki 2026, me yaco e lomamuni kei na neimami bula. Ni vosa mai na Kalou, keimami sa wawa. Masu ena yacamuni Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula vinaka duadua ga. Ni rogoca tiko na imatai ni noda lesoni kei na ikarua ni lesoni. O yau a vakarautaka tale tiko ga mai na imatai ni lesoni, na lesoni ni macawa oqo. Kau via semata na lesoni e rua oqo ena vakasama na nodrau veivosaki o Jisu vata kei Nikotimo. O Nikotimo e tukuni na kena italanoa ni o koya e dua na turaga. Matai ni ka, o koya e turaga. Karua, e ivakavuvuli. E tiko tale ga vua na ilavo. Ia e muri Jisu tiko. Sa qai lako o koya ena bogi me lai raici Jisu, me rau lai veivosaki, me rau lai veitarogi. Na taro e cakava vei Jisu, sa qai tukuna o Jisu, raica, e dodonu mo sucu tale. Qai tukuna tale o Nikotimo, meu sucu rawa tale vakacava, meu lesu tale vaka kete i tinaqu, meu qai lai sucu mai? Mo sucu ena wai kei na Yalo Tabu. Rogoca o koya na vosa oqo, sa qai koya tini mai tiko na vakasama oqo, na nona vosa o Jisu vei Nikotimo, kakua ni kurabui meu kaya vei iko, dodonu mo sucu tale. Ena bogi edaidai, kakua ni da kurabui na tabacakacaka niu tukuna vei keda e dodonu mo sucu tale. Raica lesu na yabaki 2026, 25. A cava o cakava mai, na malumalumu cava o cakava, na vanua o malumalumu kina. Gauna oqo e dodonu mo vakila mo veisau. Raica lesu, raica lesu, raica mada na ilakolako. January me yacova mai na December. Voleka tu yacova yani qo na 26. Na malumalumu cava o cakava, na ka dredre se cava o cakava, nomu lotu e vakacava, toso vinaka tiko se sega. Ni tou semata na lesoni oqo, e koto kina na vakasama oqo, na vosa oqo, e dodonu mo sucu tale. Ni da sucu tale, e dodonu me da veisautaka na noda bula ni muria na Kalou. Veisautaka nomu rai, nomu vakasama. Ni se bera ni ladeva yani na 26, se ituvatuva cava o vinakata mo na salavata kei na Kalou. Keitou gole tiko mai na tabacakacaka o Waimoroso i ra, keitou kauta tiko mai na yaca ni Gone Turaga o Jisu. Kevaka e dua na ka me veisau kina na bula ena yabaki oqo, Jisu ga salavata. Dua mada na vosa, dua mada na vosa, dua mada na vosa. Vosa, vosa. Jisu ga e rawa, Jisu ga e rawa ni cakava na veisau. Ke dredre na vuli, o Jisu e rawata. Ke bibi na ilakolako, na cakacaka, na iwaka e cakava, Jisu ga e rawata. Ke bale sa sega tale e dua na ka ena yabaki oqo me da vakasama kina, Jisu ga salavata. Me ra kaya na dredre na lotu. Au sa yabaki 73 nikua. Tarogi au talatala, vakacava sa cegu? Dua na talatala. Au vinakata au meu lako tiko, lako tiko, meu cegu ga niu tukuna tiko na vosa ni Kalou. Se au lako tiko na dua na vanua au lai mate. Nikua ga niu mai cegu tu. Levu na gauna nikua noda lotu sa vakayabolumalumu, lotu Wesele. Sa qai tiko me kau cake mai. Keitou sa tavu na gunu yaqona. Siga Tabu 12 na kaloko, tavu na gunu yaqona. Lai yacova na 16 na kaloko na yakavi. Dredre, sa rui dredre. A vavala na vanua. Dredre ni veisautaki na gunu yaqona. Ia keimami tovolea sa via rawa toka. Ena rawa na ka oqo kevaka eda vakaliuca na Kalou vinaka oqo. Na Kalou vinaka oqo e tu vakalau, na vukei iko, vukei au. Sega tale ni dua na ka keitou kauta mai Solera. Keitou kauta mai na yaca talei, na yaca mana, na yaca sau, na yaca i Jisu. Dou yalovinaka, dou tauri koya. Tauri koya tale mada vakavinaka. Kevaka o vakila e levu na vanua o malumalumu kina, soli ka vakayalo, soli ka vakaka, veisau. Au dau gole mai na koro, meu sa voleka yani Suva, sa veisautaka eso na sede na noqu taga. Qori e tukutuku dina, sa veisautaka me ra 5 cent, 10 cent, 50 cent. Rai dua na 5 na dola veiveisau. Niu lako mai na makete mo takusa mai na basi tinitai. Sa tu i kea va na gone. Ni tu ya dua. Rua me cegu aki noqu solia e. Ko ra kere ilavo tiko. Soli, lai soli, sa lai soli, soli, sa lai voli ki valenilotu. E Centenary. Sa veiveqacaru mai na sede ko vakarautaka. Sa mani muri vakababa, mu sa lako ena vanua qala. Sa kila sa veiveleka, lai voli na ka au tawana tiko. Na nodra, na kua na kere ilavo nikua mai tauni sa sega ni caka. E tu diri Vola Tabu, solia. Na ka e solia na ligamu imatau, me kua ni kila na ligamu cava. Mawi. Levu na gauna eda soli ka. Valenilotu, solia e dua na ka o taroga. Ai, sa sivi na ka sa vinakata mo talatala. Se baci tolei vakamisinari tale. Se baci cava tale qori. Solia. Soli ena qai cava. Soli vei iko. Vososau, vososau. Soli ena qai soli vei iko. Soli, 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 soli. Kalou vinaka qo ena soli vei iko na yabaki 2024. Kevaka o solia. Solia. Solia nomu bula vua na Kalou. Solia nomu bula vua na Kalou. Nomu vale. Tena dau vunau da rogoca tiko na masumasu. Na masumasu. Na utu ni noda via toso vua na Kalou se koya na noda lotu. Sa saga tiko na noda Wesele me sa taboca, bokoca na gunu yaqona. Au vakadinadinataka. Au e dua na daugunu, tuirara levu tu na gunu sivia sara ga. Io, io, drava tiko na cakacaka. Levu na gauna sa da sivi ga na gunu, sa matai na sa qiri na ona lalai. Sa kaya ga vei Radini, Radini, lai lotu yani. Via mosi voli na daku. O ulubale lokiloki o cakava tiko. O iko donu mo lako. Mo tu na iVola Tabu, ko sa via muri au, kakua ni cava. Muri lomana. Ko rata na kua vela tai cava. Muri au. Sivia na murimuri lomana vei keda. Sivia. Keitou gole mai qo, tou gole na lotu qiriqiri. Dua na iwase ni vei qo i Tovata kece qo. Ra gole vakadua sara i Naitasiri. I loma mai qo, dua na valenilotu e tiko mai kea, me ra lai sota kina. Basi sa lako yani. Ra maqu se ra lako. Ko ni tu draiva ko tiki tu ga, e watina e lagasere tiko na kanika. Raica mada na toso. Keitou ke qai tukuni tou lai reli kea. Dou lako ga ina bolea. Keitou sa bili ga yani. Levu na gauna eda dau bili. Bili ga iko, bili iko, iko bili. Kevaka e tu vei iko na cakacaka ni bili ga, kerekere me sa kua. Sa ciqo. Ciqomi na Gone Turaga o Jisu. Kua ni bili ga. De qai tauvi iko na ka tukuna o Jisu vei Nikotimo. E dodonu, e dodonu mo sucu tale. Vakasama vakavuravura tukuna Nikotimo. Mo sucu lesu tale vei, lesu tale vei tinaqu, mo qai sucu mai. Sa bau a dregu sa qase. Raica na vakasama vakavuravura. Qo na mataka ni vakasama e tiko kei na ivavakoso tu Wesele. Levu na gauna eda dau vakakila na noda viavia kila. Na nomu viavia kila sa lai sivia tale nomu viavia kila. Me vakataki Nikotimo. Sa qai tukuna o Jisu, sega. Mo sucu ena cava? Wai kei na Tabu. Ke male na bogi ni dai. O via sureti keda na ivavakoso. Da mai sa vola tu a vica na aua me da vakacavara. E au dau keitou lai vunau na yabaki ya, keitou lai vunau. Keitou vunau sara tiko, keitou saga me yacova na 12. Ena vuku ni COVID-19, ko e sa lako mai qo, ko sa vakavuna me sa nanuma ira na dau solisoli, me sa yaco ga na gauna ni lotu. Meda lai veipuretu kevaka sa lai vo na gauna. Veivukiyaki na noda lotu, levu na ka e caka mai, levu na ka e caka mai. O iko mo sa qarava na Kalou. Kevaka via muri au, yalovinaka sara. Colata tiko na kauveilatai qo. Colata! Levu na gauna cola kauveilatai e dau bibi. Tiko na kena meca. Sa bibi mada lai tau. Dua mai na koro e tavalequ. Au taroga vei tavale sa vacava. So ra mo lotu tiko. Tavale. Kauveilatai su cala tiko, su vakila ira kena bibi. Mo ko vai. Arai sa bibi mate sara. Cegu ra vakalada. Au toso tale. Tukuna o koya au cegu mada vakalailai qai toso tale. Kena ibalebale dua na bula e sa tukuna o koya ni sa oca. Na noda muri Jisu, mo muri koya, muri koya ena yalodina, na marau. Ciqomi koya vaka nomu Kalou. Keitou na tamata cakacaka, vakavinavinaka vakalevu ni bula tiko na lotu. Na lotu ena kauti iko ki na dua na vuravura. Na lotu, kevaka o leqataka na lotu me ra lai vuli na gone, ena rawa. Kevaka dou qaravi Jisu vakavinaka sara. Kua ni vakataratara. Mai na koro dou lako i Matiniwai me ra lai vaka na duna, ni sa bau kila na duna. Duna sa rui. Io, taka vaqo, vesuka sega ni rawa. Ra dau lako tu me ra vaka lai vesu duna. Boboki ke, lai boboki ke, lai boboki. Qo na nona cakacaka na tamata sega ni lotu vinaka. Boboki Jisu i ke, dro. Lai boboki koya i ke, lai dro. O sega ni tiko vakadua, me cava? E a vavala tiko na bula. E sega ni tiko na Karisito, muria tiko, boboki koya i ke, lako i ke. Sare. Se tiki o Jisu, sa tiko. Sa matai na two step tiki. Kena ibalebale, kevaka o two step tiko na 2025, na wekaqu, veisau. Veisau, sa keitou kauta vei iko na veisau, dau ciqomi Jisu. Tukuna o koya, au sa tu ena matadra. Katuba, tukituki. Raica mada nomu yabaki ni bula. Nodaru yabaki ni bula, sa yabaki vica? Na dede ni tukituki nei Jisu i nomu katuba. O se bera tiko ga ni dola. O se bera tiko ga ni dola. O dola ga vakalailai, sogo. Mate tu vei keda, baleta na ki tiko mai loma, e. Dola ga vakalailai, kila ga ni sa leqa, sogo toka mada. Raica. Levu sara, levu na lotu Wesele nikua. Dola sogo, dola sogo, dola sogo. Na lai kamusu wale ga na idi ni sogo. Baleta na dola sogo. Sa sega ni gauna ni dola sogo, sa gauna ni dolava. Au na curu vua. Ko na vakayakavi vata kei koya. Ka na vakayakavi vata kei koya. Tale ga au. Kena ibalebale me sa tua mada na dola sogo. Tou tovolea, tou lako vakadodonu. Muria vinaka na gaunisala. Ko ni vakasama tu dina talairawarawa. Vosa oqo e tu dela ga vei Nikotimo. Nikotimo sa bau dua na dua ni muri Jisu. Ni vauca mai o Jisu ena matau, vauca ena koya na moi. Raica mada. Kila o Jisu, dua na vanua oqo e sega ni macala, vei na vanua na sogo koya tiko kina na tamata oqo. Ni tu vua na ilavo, turaga tu, qai tu vua na ka, qai vakavuli. Ko na vosa ga oqo, sultan sa sega ni vosa. Kena ibalebale na bogi nidai, ni da raica na ralama ni lesoni e kauti mai, mai na tabacakacaka o Emerald Sodra. Au via biuti vata na noda bula vou. Sa dodonu me da veisau. Ragone, veisau. Kevaka cava na dredre ni vuli e caka tiko nikua, Kalou ena vukei iko. Kevaka cava na dredre ni vuli e lako nikua, se vakacava na bibi ni vuli e caka mai, Jisu ga e tu e tabu. Au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Ko sa rogoca, curu vua. Kena ibalebale, Jisu ena yabaki 2026, sa gadrevi me da vakaiyaragitaki keda. Dou vakaiyaragitaki kemudou ena iyaragi kece ga ni cava? Kalou. Kua ni veimama iyaragi ni Kalou, veimama tiko na Setani mai sara qo. Vuki mai sara qo Jisu, vuki mai sara qo Setani, vuki sara qo. Sa qai vaka na ping pong, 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 ping pong. Dina se dina. Noda lotu Wesele e dodonu me da lako vakadodonu. Sa via muri Jisu na wekamu, lako sara vakadodonu. Lako sara vakadodonu. Baleta ni cava na bula kei Jisu. Dua na vosa e tu kina iVolatabu. E sega ni nomudou koro oqo mo dou tiko vakadua kina. Sega ni nomu koro oqo mo mai cava, tiko vakadua kina. Na wekaqu, qo e sega ni nomu koro, qo na vanua o lako mai kina mo mai vakatawa. Tiko na gauna keda sa dui tu na noda tiki ni siga. Au masulaka tiko vua na Kalou ke masulaki koya tiko mada ga meu yacova na 90 ki na 100. Baleta au nanuma dua na tui, dua na turaga. A kerea vei Jisu, sa voli mada qai kerea vei Jisu, Turaga, e Sakaia. Lako o koya na nona koro, ka tukuna, Turaga, au kerekere, vakatasogo tale mada na noqu bula vakalailai. Se vo tale tu na ka me cakava. Tukuna na Kalou, qo solia tale vei au, so na vo na yabaki. Toso. Kena ibalebale na bula e tiko vei Jisu. Keda qo sa tu na noda veitiki ni siga. E rawa ni toso. E rawa ni toso na yacau kevaka veisautaka na bula. Qaravi Jisu vakavinaka sara. Ke dua na yabaki 70, dou lotu sara vakavinaka, au kerekere. Kevaka tou lotu vaka, la, la. Nikua na tamata sa tekivu mate moku. Levu na tamata se ka gone vuli sa ra mate. Dua mai keitou mai Naqali, mai Naitasiri. Lako koya me lai volivoli kei nona na, lai lesu mai. Lau moku, mate. Lako mai o tamana, rogoca na itukutuku bibi ni sa mate na luvena. Dua luvena ga mai susuga tiko. Mai raica koya sa rogoca mate, sa mate na luvena. Tukuni, ni lako ga koya e vakatabakidua me mate ni uto. E mate ni uto sara. Kena ibalebale na noda bula ena gauna oqo. Sa vaka wale ga na kaukauwa ni mataka. Dua ga na ka mo tou cakava, tou veisau. Veisau. Oca kece ni ka kece da sotava, na dredre ni bula, na dredre vakailavo. Au vakaturi Jisu ena matada. Jisu, mo ciqomi koya, mo veisau. Veisau, sucu vou, bula vou. Veisau, kevaka o se bera ni se dau vunau, dau vunau mai. O noqu qase o yau e dau tamata lotu. O koya e dau ni sere. Tekivu vuli sere, tekivu laga sere, sa dau ni sere tu, bass, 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 bass. Bass au tukuna vei ita. A cava mada se cakava tu i keri. Dau kama caka yani na tu, na tutu, dau vunau, sa qase. Tukuna ko tamana. Sa rauti au sara toka na qoi. Magaunisala tiko vei Jisu o noqu laga sere tiko. A nona vakasama o koya. E tukuna na iVolatabu mo toso. E dodonu me da toso tiko. Na lotu e toso. Keda tale ga me da toso tiko. Toso tiko ena itosotoso ni Kalou. Sala vata kei Jisu. Baleta ni cava na bula eke, cava vei Jisu. E tukuna na iVolatabu, e sega ni nomu koro oqo mo cava. Tiko vakadua kina. Kevaka drau nanuma tiko mo drau mai tiko vakadua, e. Orait. Orait sara. Dua na vosa vakanakoro. Kevaka drau nanuma tiko mo drau mai tiko vakadua, e. Very sorry. E tiko na noda kontaraki. Sa cava ga na kontaraki. Sa kaci ga na Turaga o Jisu. Cakacaka mada, raitayalotaka mada na dabe toqo ni sa kaci mai o Jisu. Oti ya o se bera tu ni veisau. Se bera tu ni lai laga sere. Se bera tu ni mada ga ni soli bula. Se bera ni lotu. O na lai toro. Ko mo ta via vuku qai tiko na vakacavara na ivunau. Sa dodonu me daru veisau. Baleta na nomu siga o sega ni kila. Nomu siga o sega ni kila. Keda da kila na gauna da sucu kina. Ia na gauna o mate e kila duadua ga na Kalou. Ke bale vakavinakataki iko vata kei na Kalou. Veisemati vinaka vua na Kalou. Sa na qai cakacaka tiko na Yalo Tabu me na vukei iko, tuberi iko, kauti iko yani ki na vuravura vinaka e vakarautaka o koya. Ka tukuni kina na vosa ya, tamata vinaka, ko sa dina ena ka vica ga, cava? Curu ki na marau ni nomu Turaga. Masu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vakaraitaka vei keimami na gaunisala me keimami na muri kemuni kina. Ni qai vukei keimami Turaga me keimami na cakacakataka yani na veigaunisala vinaka oqo me keimami rawata na vakacegu ena 2026. Masu ena yacamuni Jisu, neimami isoro ni vakabula vinaka duadua ga. Tini saka na nodatou lotu na ika335 ni sere. 335 ni sere, qai ni oti saka na sere, kere na qase mai tini saka tiko na nodatou lotu na masu kei na masu vakacava. Kere mai tu cake. Tini saka na nodatou lotu ena bogi nidai. Sa masu. Keimami sa cuva na vakavuni vinaka vei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Iotioti ni siga, na loma ni dua na yabaki, na yabaki 2025. Sa vo e vica na aua me keimami vakacavara na loma ni yabaki oqo. Marau ka vakavinavinaka ena yakavi edaidai. Sa vakaleleci vakavinaka na neimami bula ena nomuni vosa sa rogo vei keimami ena yakavi nikua. Me vakabauta na Kalou nomuni vosa duadua ena tuberi keimami ena ilakolako sa tu matai keimami. Me vakabauta tale ga na Kalou ni keimami tiko ena nona tiki ni gauna oqo. Me raica lesu tiko na Kalou na neimami lakolako, me taleva lesu tale na irairai neimami vakabauti kemuni kei na kaukauwa keimami vakayagataka na Kalou me keimami rawata kina na veilakolako ni bula keimami lako curuma mai na loma ni yabaki oqo me yacova mai na siga edaidai. Keimami vakadeitaka na nomuni vosa sa vakavulici keimami ni nomuni kaukauwa duadua, o koya ka veituberi mai na loma ni yabaki oqo. Sa vakarau me keimami tadola vakadua tale na yabaki vou. Ni vakavinavinaka ni sa tukuna vakamatata vei keimami ni dodonu me keimami na vakaliuca na nomuni kaukauwa na Kalou, na Yalomuni na Yalo Tabu, me na liutaki keimami ena loma ni yabaki vou sa tu matai keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vosa sa vakadeitaki keimami. Sa dusimaka tiko ga na neimami bula na Kalou ni dodonu me keimami sucu tani. Dodonu me veivutuni na tamata ka lesu vei kemuni. Levu na gauna keimami guilecava tu ga na Kalou ni dodonu me keimami tu vata kei kemuni ena veigauna kece. Ilakolako ni bula sa tu matai keimami e bua vei keimami. E sa keimami sega ni kila na ka na kauta mai, na ka ena tara na neimami bula. Na ka ga keimami vakadinadinataka ena yakavi edaidai, ni ko ni sa lesuva mai na veigauna kece ga, na veitabayabaki kece ga. Sa dodonu me keimami solia na neimami bula vei kemuni, neimami gauna, na neimami vuvale, neimami itavi, neimami bula taucoko me soli vei kemuni, me rawa ni keimami na lako duadua kina na loma ni yabaki vou sa tu matai keimami. Vinaka vakalevu na nodratou bula na nomuni talai, mo ni kacivi iratou mai na Kalou ena siga, ena yakavi edaidai. Era mai gusumuni na Kalou ki vei keimami na itikotiko ni lotu e Vatuyalewa. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na nomuni tuvatuva kei na nomuni veivakarautaki ena nodratou bula, ena vanua balavu ratou lakova mai. Ia keimami marau ka vakavinavinaka na Kalou ni sega ni lutu ki ra na nodra colata tiko na kauveilatai, na nodra solia na nodra bula na Kalou, ka vakaliuci kemuni na Kalou ki na nodra bula. Era mai tu doudou ena yakavi edaidai ka gusumuni ki vei keimami, keimami sa marau ka vakavinavinaka vei kemuni. Marau ena nodratou bula, marau ena nodra vuvale, marau ena nodratou ilesulesu tale na Kalou. Keimami cabora na Kalou na nona bula na radini vale, curu voli ena valenibula ena tiki ni gauna oqo. Keimami masulaka vei kemuni na Kalou ka kerea na nomuni veivakabulai veisereki, nomuni veivagalalataki na Kalou. Ni keimami vakadinadinataka na Kalou na bula e tu ga vei kemuni. Maroroi na neimami bula na ivavakoso. Sa vo e vica na aua me keimami vakacavara na loma ni yabaki oqo. Ni maroroi keimami ena nomuni loloma, na Yalomuni na Yalo Tabu, nomuni vosa. Ni maroroi kina lomai keimami na Kalou, me rawa ni keimami lako curuma mai kina na loma ni yabaki sa tu matai keimami, me keimami lako tiko ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Oqo na qai masu sa cabora yani vei kemuni. Keimami sa vakatusa tiko na Kalou ni tu na neimami malumalumu, tu na veika keimami vakayacora na Kalou e sega ni vaka na lomamuni ena loma ni yabaki oqo. Keimami sa vakatusa ena tiki ni gauna oqo na Kalou. Kerea na nomuni veivosoti, nomuni veisereki ki na neimami bula na Kalou, ni sereki keimami ka vakagalalataki keimami ena veivesu eso e vesuka tu na neimami bula, e vakatotogani keimami kina. Keimami curuma na loma ni yabaki vou sa tu matai keimami. Keimami lako ena galala me vaka ni sa tiko vata kei keimami. Keimami sa kerea tu na nomuni loloma, na nomuni vakacegu, na Yalomuni na Yalo Tabu me neimami tiko ena siga nikua, ena bogi edaidai, kei na vo ni neimami bula sa tu matai keimami me lako curuma yani. Keimami sa qai masu, kerea na nomuni loloma, na Yalomuni na Yalo Tabu me sa neimami ena bogi edaidai, kei na vo ni neimami bula ko ni kila na Kalou sa vo, i Turaga. Me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, Jisu. Emeni, Jisu. Vinaka vakalevu na lotu, me noda vata na marau ni yabaki vou kei na tawase ni yabaki.